ဆက်လက်ပြီး ဓမ္မစကြာလို့ခေါ်တဲ့ ဓမ္မစကပောတနသုတ်တံကို ရွတ်ပွားပူဇော်ပေးပါမယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sammāpaṭo mahātejo pañcavaggiyabhikkhūnaṃ sammādhammaṃ pavatteti tathānahaṃ namāmi taṃ. မဟာတေဇော လောကသုံးခွင်ဘုံအပြင်ဝဲ ခုံတင်ပုံခိုင်းကုံအလှိုင်းဖြင့် မနှိုင်းယှဉ်အပ်ထူးမြတ်သော တန်ခိုးရှိတော်မူထသော ယော နာထော အကြင်မြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် မိဂဒါယံ 18 ယူဇနာအတွန့်ကွာသည် မိဂရာဝံ ယကုံသာမော စုံမြိုင်တော်သို့ သမ္မာ မပင်မပန်း ချမ်းချမ်းသာသာ ကောင်းမွန်စွာ ပတော ရွှေတောင်ကြီးနယ် ရောင်ခြောက်သွယ်ဖြင့် တင့်တယ်လျောက်ပတ်ရောက်တော်မူလသည်ရှိသော ပဉ္စဝဂ္ဂိယ ဘိက္ခုနံ ပဉ္စဝဂ္ဂိ အမည်ထင်ရှား ငါးပါးသော ရဟန်းတော်တို့အား ဓမ္မံ ဓမ္မစကြာ ဒေသနာနှင့် ရွှေစာနတ္တသုတ်နဝကို သမ္မာ မဂ်ဖိုလ်နိဗ္ဗာန် သုံးတန်းရောက်ကြောင်း ကောင်းမွန်စွာ ပဝတ္တေတိ ဝေဖန်ပိုင်းခြား သိထင်ရှားအောင် ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ သာဌာနံ ဓမ္မစကြာ ဒေသနာနှင့် ရွှေစာနတ္တသုတ်ဓမ္မကို ထုတ်ပြဟောရာ မဝေးကွာသည် နှစ်ဖြာသောဌာနနှင့်တကွသော တဏှာထံ ထိုနှစ်ဖြာတန် မစက်ဟောဖော်မြွက်သည် ပြိုင်ဘက်ကင်းကွာသော သတ္ထာကို အဟံ ဘုရားတပည့်တော်သည် နမာမိ အရှင်ဖော်ထုတ် တွေမေပုတ်ဖြင့် လက်အုပ်ချီကာ တောရကုံနံ ဟောပုံမှန်ပြီး စိတ်သံရှိခိုးလိုက်ပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ ဘိက္ခုနံ ပဉ္စဝဂ္ဂိနံ ဣတိပတနနာမကေ မိဂဒါယေ ဓမ္မဝရံ ယန္တံ နိဗ္ဗာနပါပကံ သဟံပတိနာမကေန မဟာဗျမ္မေန ယာစိတော စတုသစ္ဆံ ပကာသင်တော လောကနာထော အတေသယိ နန္ဒိတံ သဗ္ဗဒေဝေဟိ သဗ္ဗသံပတ္တိသာတကံ သဗ္ဗလောကဟိတတ္ထာယ ဓမ္မစကံ ပဏာမဟေ။ စတုသစ္ဆံ ဒုက္ခသမုဒယနိရောဓနှင့် မဂ္ဂတဖြာလေးသစ္စာကို ပကာသင်တော အစဉ်မမှား မြင်အကြားဖြင့် ထင်ရှား ဂါနသင်ကြားပြလော လောကနာထော လူသုံးပါးတို့၏ အာထာယာအစစ်ဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားသည် သဟံပတိနာမကေန လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါ အမိုက်အကန့်တို့၏ စရိုက်အကြံပျောက် အမြိုက်နံရောက်ခဲ့အောင် လမ်းဖောက်ထွင်းပြင် ဆင်ခြင်ဉာဏ်ရှိ အမှန်သိတတ်တဲ့ သဟံပတိအမည်ရှိသော မဟာဗျမ္မေန သာသနာဘာသာမှုတို့ကို အခါခါစာနာရှုပြီးတော့ အာပြုရှာမိ ဗျမ္မာကြီးသည် ယာစိတော သုံးဘုံဝေနေများ ဘိုးကြီးကို ကယ်စေစံတ ကြီးမားလှ၍ ဓမ္မရေအေးအမြိုက်ဆေးကို တိုက်ကျွေးလောင်းရန် အကြောင်းပြန်ကာ တောင်းပန်အပ်ရှာသည်ဖြစ်၍ ဣတိပတနာနာမကေ ဘုရားပစ္စေကဗုဒ္ဓအရိယာတို့၏ ကောင်းကင်မှတက်ရာ ကောင်းကင်သို့တက်ရာဖြစ်၍ ဣတိပတနာအမည်ရသော မိဂဒါယေ သားမျိုးအပေါင်းလွတ်လပ်ကြောင်းဖြင့် ပျော်အောင်ခိုမိသောအုပ်ကြီး၌ ပဉ္စဝဂ္ဂိနံ ငါးယောက်အဆူၣ်ခြင်းကြောင့် ပဉ္စဝဂ္ဂိယ အမည်ရှိကုန်သော bhikkhūnaṃ အရှင်ကုဏ္ဍိည အရှင်ဝပ္ပ အရှင်ဘဒ္ဒိယ အရှင်မဟာနံ အရှင်အဿဇိ ရဟန်းတော်တို့အား nibbānapāpakaṃ အငြိမ်းအေးတတ် နိဗ္ဗာန်ရပ်သို့ ဆိုက်ကပ်ရောက်စေတတ်သော dhammavaraṃ မြတ်သောတရားဖြစ်သော yaṃ dhammacakkaṃ အချင်း ဓမ္မစကြာ တရားဒေသနာတော်ကို adesayī သံသာချိုငြိမ်း နှလုံးစိမ်းအောင် ဟောမိန့်တော်မူခဲ့လေပြီ။ Sabbadevehi ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အလုံးစုံကုန်သော သမ္မုတိနတ် ဥပပတ္တိနတ် ဝိသုဒ္ဓိနတ်တို့သည် nanditaṃ မပစ်ရက်မခွါလို သဒ္ဓါပိုအရည်တက်လိုမှု အနှစ်သက်ကြီး နှစ်သက်ပေထသော sabbasampattisādhakaṃ အလုံးစုံအကျိုးအမျိုးမျိုးကို ဖွံ့ဖြိုးပိုင်ပိုင်ပြီးစီးစေနိုင်သော taṃ dhammacakkaṃ သံသရာဓာတ်ခန္ဓာပြတ်၍ အေးရပျော်မိ ထိုဓမ္မစကြာသုတ် တရားဒေသနာတော်ကြီးကို sabbalokahitatthayaṃ ခပ်သိမ်းသောလောက၏ အကျိုးစီးပွားများစိန်သောငှာ ဟေ အိုသူတော်စင်ပရိသတ်အပေါင်းတို့ mayaṃ အကျွန်ုပ်တို့သည် phaṇāma စေတနာသရဓာတ်တို့ကို အခြေပါပါမကွာကပ်လို့မို့ ရွတ်ဖတ်ကြပါကုန်စို့တကား။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimāpaṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimāpaṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ: jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho Cāgo paṭinidaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ, sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave Imesu catūsu ariyadessesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paññāse. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyadessesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paññāse. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi, yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena layena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi atikkamma devānaṃ devānubhāvonti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññāsi koṇḍañño tveva nāmaṃ ahosī. Atha kho āyasmā aññākoṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyogāradhammo tiṇavicikiccho vigatakaṭaṅkaṭho vessārisapatto aparapaccayo satthu sāsane bhagavantaṃ etadavoca: Labheyyahaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadānti. Ehi bhikkhūti bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo carabrahmacariyaṃ sammādukkassa antakiriyāyāti. Tāvatassa āyasmato upasampadā ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ niṭṭhitaṃ.